Historia tego miejsca sięga początku lat 30. XIX wieku. Sama kaplica została wbudowana w 1815, ale właściwa historia tego miejsca sięga roku 1830, kiedy to jedną z sióstr, Katarzynę Labouré, obudziło głośno wołające dziecko: siostro Labouré, Najświętsza Panna oczekuje siostry w kaplicy. Zaspana siostra zrazu myśli, że jeszcze śni. Szybko jednak przytomnieje, ubiera się i podążając w ślad za dzieckiem wbiega do kaplicy. Panuje tu absolutna cisza, jakby nikogo nie było. Wtem słychać szelest jedwabnej sukni, a z mroku wyłania się sylwetka osoby siedzącej w fotelu. W takich niezwykłych okolicznościach rozpoczyna się rozmowa Maryi z Katarzyną. Powierzam siostrze specjalną misję. Proszę o niej zawiadomić swego spowiednika, nikogo więcej. I proszę czekać, Katarzyno. 4 miesiące później, a była to Wigilia Niedzieli Adwentowej, nagle wśród modlących się w kaplicy sióstr Katarzyna ujrzała po raz drugi Najświętszą Panienkę, tym razem obejmującą kulę ziemską. Zegar wskazywał w 5:45 po południu, gdy Katarzyna usłyszała słowa. Oto cały świat i każdy z osobna człowiek. Ujrzała także pierścienie na palcach Matki Boskiej, z których promienie wychodziły tak, iż obejmowały cały świat leżący u stóp Maryi. Te promienie są symbolem łaski obejmującej osoby, które proszą mnie o nią. W tym momencie dookoła postaci uformował się owal i pojawiły się słowa ujęte w formę modlitwy. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Padły słowa: każ wybić ten medal. I medal odwrócił się, tak iż Katarzyna mogła zobaczyć jego rewers. Widniał na nim krzyż, a u dołu 2 serca. Jedno serce Jezusa objęte cierniową koroną, drugie serce Maryi, przeszyte szpadą, oraz 12 gwiazd rozmieszczonych na obrzeżach medalu. Na tym wizja skończyła się. Wkrótce potem Paryż dotknęła tragedia. Wybuchła epidemia cholery, dziesiątkująca dosłownie z dnia na dzień mieszkańców miasta. Siostry, oprócz pracy pielęgniarskiej przy chorych i umierających, rozdawały także medaliki. Ku wielkiemu zdumieniu wszystkich zaczęto dostrzegać ich cudowną moc. Za ich przyczyną śmiertelna choroba ustępowała. W wielu przypadkach w sposób wręcz nadzwyczajny i właśnie wtedy, w tych dramatycznych okolicznościach, Paryżanie nadali medalikowi przydomek cudowny. Był to moment przełomowy. Sława medalika zaczęła się rozprzestrzeniać na cały świat. Do śmierci Katarzyny Labouré w roku 1877 wybito ich ponad 1 miliard. To niesamowite. To wyjątkowe zjawisko ma swoją kontynuację i dzisiaj. Po śmierci siostry Katarzyny wyjawiono skrzętnie ukrywaną tajemnicę. Dopiero wtedy świat dowiedział się, że widzącą była właśnie ona. I cóż, zapanowało zdziwienie, nawet konsternacja. Katarzyna, można powiedzieć, takie nic, nie była w zakonie nikim znaczącym. Do jej zajęć należała hodowla kur, uprawianie ogrodu. Nikt nawet nie podejrzewał, że to właśnie tę zwykłą, jak uważano, kobietę Matka Boska wybrała w sposób szczególny.
Tak więc, czy Katarzyna była istotnie świętą? Chcę podać jeden z przykładów jej świętości. Jednym z jej zajęć była opieka nad starszymi mężczyznami. Pewnej niedzieli ujrzano jej podopiecznych, tych starszych panów idących, no powiedzmy, wiecie, no, widać, że trochę za dużo wypili. Zgorszone siostry o całym incydencie zawiadomiły Katarzynę, która natychmiast pośpieszyła na ratunek. Uspokajała, łagodziła, a byli to różni mężczyźni, trzeba dodać. Jeden z nich, szczególnie agresywny, przeklinał siostrę, klął, był wulgarny. Siostro Katarzyno, usłyszała od współtowarzyszek, powinna się siostra zająć czymś dobrym, pożytecznym. Katarzyna odparła wtedy, kiedy ja właśnie w nim, w tym mężczyźnie widzę Jezusa Chrystusa modlącego się za nim. Dla mnie właśnie to jest dowodem świętości Katarzyny, być tak uniżonym, jak jest ziemia pod stopami ludzi. Wyobraźcie sobie, że Katarzyna nauczyła się czytać i pisać w wieku 23 lat. Próbowałam odczytać jej pismo. No coś strasznego, gąszcz liter, jedne słowa łączą się z drugimi, zupełnie nie do odczytania. I widzicie, przy tym wszystkim była kobietą inteligentną, była silna. Potrafiła sprostać zadaniu, które postawiła przed nią Matka Boska. Potrafiła podporządkować się przełożonej zakonu, władzy kościelnej. Mieszkała w tym miejscu przez 46 lat, na nic się nie skarżąc, nie narzekając. Była po prostu sobą. Zajęta hodowlą kur i królików, nawet krów, oddana pracy w ogrodzie, no i może przede wszystkim kochająca ludzi, zwłaszcza tych biednych i potrzebujących. Wciąż wśród ludzi. Można by zadać pytanie, dlaczego Matka Boska wybrała właśnie to miejsce, tę skromną kaplicę, nasz zakon? Jedyna odpowiedź, jaka przychodzi mi do głowy, to taka, że czuła w owym momencie potrzebę przekazania prostych rad, ujętych w proste słowa. To miejsce, ta kaplica jest jakąś oazą modlitwy. Powiedziałabym to jakby balon z tlenem, który wciąż dostarcza Paryżowi świeżego powietrza. Temu Paryżowi, w którym jest przecież wszystko. Paryż bywa wspaniały, cudowny, ale też podły i nikczemny. Najwspanialsze jest to, że w tej dzielnicy eleganckich sklepów, ministerstw, w takim centrum doczesnego świata, w każdej sekundzie, dosłownie w każdej minucie i godzinie ludzie przybywają tutaj, by się modlić. Spędzają w naszej kaplicy całe poranki lub popołudnia, przybywają jak przybywali kiedyś.